Ku bijanye rero nuko mu mugambwe CNDD-FDD bipfuza ko abantu bose binjira ikivunga muri uwo mugambwe, bagashiramwo n'inguvu nyinshi, ni bibi cane navyo mu muhari mpuzamakungu rw'Abarundi. Tuvuga tuti ni uguhohotera kiremwa muntu, ni ukubuza uburenganzira bwo kwiyumvira no kugira aho umuntu yegamiye mu vyiyumviro vya politiki. Hanyuma umugwi w'imbonerakure bakoresha muri ivyo bikorwa vyo guhohotera abandi banyepolitiki, ntibamenye yuko bariko bararenga amategeko kandi bariko barica ibiranga intwaro ya kidemokarasi, aho yemerera imigambwe myinshi gukora no gukora yisanzuye. Tuca tugira ko twibutsa ko bariko babahatira muri aya matora, amatora atagira inyishu ku bibazo Uburundi burimwo, na cane cane ko ariko ategurwa mu bihe bidasanzwe, mu bihe Uburundi bumerewe nabi, butakibasha no kuronka n'igitoro cyo gufasha abantu kwiyunguruza no korosha ubuzima busanzwe buremereye. Ikindi naco tukibutsa ko ari n'amatora ariko ategurwa mu mategeko mabi, na cane cane dufate no kw'ibwirizwa shingiro ry'2018, tukwanagira ko twerekana ko n'uwo mugambwe CNDD-FDD utegura aya matora utari ubibereye, utari ubikwiye, ahubwo ko hari hakwiye kwiyumvirwa izindi nzira zibaho zo gukemura ibibazo vy'igihugu. Ivy'amatora zozo ntizigikunda, vyaranse, umugambi warananiwe imyaka myinshi. Abagifise umutima wo gukunda igihugu nibo bakwiye kurondera iyindi nyishu atari iyo biteze muri aya matora y'inkinamico.